Ben Furkan Özer, kulak burun boğaz hastalıkları ve baş boyun cerrahisi uzmanıyım. Bugün horlama konuşacağız. Neden horlarız? Yorgun olduğumuz zaman horlarız. İşte biraz alkol tüketirsek horlayabiliriz. Bunlar her insanda görülebilir. Ama esasen neden horlayacağımız sorulduğu zaman horlayan kesim sıklıkla yüksek kilolu insanlar, boyun anatomik yapısı buna müsait olan insanlar, işte kısa boyunlu, kalın boyunlu insanlarda horlama daha çok görülebilir. Aynı şekilde hepimizin anatomisi farklı, çok farklıyız birbirimizden. Boğaz anatomimizin dil kökünün yerleşimi, işte bademciklerin boyutu, yumuşak damağın düşüklüğü, yüksekliği, burada bir küçük dilimiz var, uvula dediğimiz, ağzımızı açtığımız zaman görürsünüz. Onun büyüklüğü, oranı, bunların hepsi horlamaya etkenler. Sıklıkla yüksek kilo, yüksek kilolu insanlarda olabiliyor veyahut da şöyle insanlar da var, gayet fit görünen, vücut kitle indeksi normal olan, yüksek kilosu olmayan insanlar da horlayabiliyor. Bunun sebebi de şu, kas tonusu denilen bir durum var. Kasların bir kasılma evresi var uykumuzda. Belli bir oranda kasılı kalma hali. Bazı insanlarda bu kas tonusu çok yok, gevşek. Boyun kasları daha gevşek, kendilerini tutamıyorlar ve bu esnada horlamaya daha müsait olabiliyorlar. Az önce dediğim gibi yumuşak damağın yapısı, büyüklüğü, dil kökünün pozisyonu, hepsi bunlara etken. Sıklıkla yan yatar pozisyon daha uygun oluyor. Kilo vererek engelleyebilirler birincisi insanlar. İkincisi yüksek alkol tüketimi olan hastalar bunu biraz azaltıp saatleri değiştirebilirler. Yatmadan önce mesela alkol tüketmeyebilirler. Egzersizler yapılabilir. Düzenli egzersiz horlamayı engeller. İşte vücut kitle indeksine özen gösterilmesi gerekir. Yatmadan önce en az 2-3 saat önce gıda tüketilmemesi gerekir. Bunlar hepsi aslında etken. Bunlara dikkat edersek daha sağlıklı, rahat uyuyabiliriz. Horlamak sizin değil ama yanınızdaki eşiniz varsa onun uyku kalitesini son derece kötü etkiler. Onu söyleyeyim. Sizin uyku kalitenizi horlama tek başına etkilemez ama horlamanın yanında bir de apne var. Sevmediğimiz bir durum. Ondan daha sonra bahsedeceğiz herhalde. Apne etkiler. Yaşam kalitenizi çok kötü etkiler ama horlama esasen boğazdaki yumuşak dokuların, yumuşak damak yapısının, küçük dilimizin bir vibrasyon sorunudur. Vibrasyon sonucu ses ortaya çıkar. Bir ses problemidir esasen horlama. Ama sıklıkla apne de buna eşlik ediyor. Apnesi olmayan, sadece horlayan insanlar için bir sorun teşkil etmiyor esasen. Burun bantları, evet, bazı hastaların, şimdi horlamanın da bir sürü komponenti var. Burnu tıkalı olduğu için horlayabilir insanlar. Yumuşak damak pozisyonu aşağıda olduğu için horlayabilirler. Küçük dilleri büyük olduğu için horlayabilirler. Burun tıkanıklığında da sıklıkla bu valv problemi vardır. Havanın geçtiği burundan en dar yer maalesef şu üst kısımlar, şu üst açılar. En çok aerodinamisi o şekilde burnun. Hava en çok buradan geçiyor. Ve bazı insanlarda bu valvler yetersiz. Buradaki dokunun kalınlığı yetersiz, kıkırdakların kalınlığı yetersiz ve bu insanlar yattıkları zaman bu burunları sürekli kollaps oluyor. Burundan rahat nefes alamıyorlar. Bu burun bandının etkisi bu valvleri açmak. Bu üst köşedeki açıyı genişletmek, daha iyi bir hava akımı sağlamak. Evet, rahatlattığı hastalar var çok ama etki etmediği insanlar da var. Bunu kişi bazında değerlendirmek lazım. Horlama tedavileri cerrahidir. Kilo verip kesilen hastalar da var. Ama dediğim gibi boğaz anatomisi bozuk olan insanlarda bu dokulara müdahale ediyoruz. Dil kökü yüksek olabilen hastanın mesela dil köküne müdahale edilebilir. Burayı daha da sertleştirmek için. Esasen horlama cerrahisinin ilk basit yöntemleri bu dokuları biraz sertleştirmek, stiffness. Bunların vibrasyonunu azaltmaya yönelik cerrahiler yapılıyor. Ne titreşiyor orada? En çok küçük dil titreşiyor. En sık yapılan horlama cerrahisi küçük dilin bir kısmının alınmasıdır mesela. Buna rağmen hala horlama devam ediyorsa bunun bir üst kısmı yumuşak damak sürekli vibrasyon halindedir. Bu vibratuar dokunun, titreşen dokuyu sertleştirmeye yönelik bir takım cerrahi müdahaleler var. Ya buradan doku çıkarıyorsunuz ya bunu radyo
frekans ısı verip yakıp içerisinde yara dokusu oluşmasını, sertleşmesini sağlıyorsunuz. Bir sürü yöntem var.